Асхыс аймааның ӧӧн библиотеказынзар чӧрерге хынчатханнарға амды пасха адреске кӧнігерге кирек. Мының алнындағы тура пір чылға чабыл парды. Амды кӧрік айы март пасталарынаң пӱдірігҷілер килкім тыхтағ тоғыстарына чапсыныбысханнар. Пу кӱнге тура хыры пӱкӱлезінең наачылал парды. Амды прай ибіре профлистнең чабылча. Пӱӱн таңдадаң тоғыс тоозыл парар, анаң пӱдірігҷілер тура істінзер кірерлер. Пеер библиотека 20 чыл мының алнында кӧскен. Аның алнында мында аймах газетазының редакциязы орныххан. Тура библиотека тоғызына килістіре пӱдірілбеен. Пу тусха читіре пос кӱзінең ох-тек ле тыхтағ тоғыстары иділ турған. Хайда чағ сырлирға паза наачылирға килісчең, амды тез килкім тыхтағ тоғыстарына читті. Пылтыр Асхыс аалларның тиксі тилізі хазна программазына кіріп алған. Аны хоостыра 3 чылның аразына илееде ниме иділ парарға кирек. Тыхтағ тоғыстарының пасти килкім пӱдіріглерге читіре. Ол кирекке 1 миллиард 600 миллион салковай пирілче. Аймахтың ӧӧн библиотеказындағы тоғыстар анда адалып охча. Оларға 12 миллион кӧріл парған. Библиотеканың пасхы, анда пістің сельхозуправление администрацияның одырча, я, пістің Асхыс аймағының ӧӧн газетазы «Аскизский труженик», андох редакциязы одырча. Аннаңар пу пӱдіріг, я, пу тыхтағ тоғыстар уғаа тузалығ прай пістің Асхыс чиріне. Тыхтағ тоғыстары чӧптезі хоостыра пір чыл парарға киректер. Пӱдірігҷілер чапчаң тудынзалар, сала ирте дее тоозыл парарға айабас. Ол кирекке библиотека тоғынҷылары тың ӧрінерҷіктер. Аалларның тиксі тилізі программа хоостыра Асхыста паза пір орында тоғыс хайнапча. Олғаннарның искусство школазы сайылча. 2 чыл пазынаң пу орында ӱс хадылығ тура турыбызар. Анда олғаннарның паза чииттернің кӧп функциялығ кіні полар. Анда ӱгредіг класстарынаң пасха хоостар кӧзідиин турғысчаң зал полар. Проект хоостыра теелбек салҷаң класс пӱдірерлер. Хазии уйан палаларына этажтарға лифт кӧдірер, тӱзірер. Иргі тура тізең изелерге читібіскен полған. Аны тыхтап наачылап ла айғасчаңнар. Че иргі ниме иргі ле. Нинҷе дее чылығлаза, істінде соох ла полҷаң. Наа тура пӱдірер сурығ аймахтың устағ-пастаан хаҷанох сағысха тӱзірген. Амды хазна программазы полызиинаң сурығның узы-пазына сығып алар оңдай табылды. Прай тоғыстарға 230 миллион салковай пирілче. Ну, пӱӱнгі кӱнде пістің 250 пала ӱгренче пістің Асхыстағы школа искусствода. А сағысха кирчебіс, я, пістің наа здание пӱдіріл парза, пістің чон Асхыссар килче, палалар ӧсче, аннаңар піс постарыбыс идӧк сағынчабыс, саны ӧзер, ӱгренчеткен палаларның саны ӧзер. 2022-24 чылларда аалларның тиксі тилізі программа хоостыра Асхыста 850 орынға школа пӱдіріл парар. Олғаннарға паза чииттерге кӧп функциялығ кін тимге сығарылар. Культура туразында Асхыстағы лицей-интернатта, Калининдегі школада паза олған садтарында наачылағ тоғыстары кӧрілче, чылығ пирҷең трасса салылар. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.